Шупашкар администрацийӗнче те паян тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунисене чысларӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртрӗҫ. Шкул директорӗ, тухтӑр, ҫыравҫӑ, ӳнерҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех тав сӑмахне тивӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен хула кунӗ умӗн тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та хастар ҫынсене Шупашкар хула администрацийӗнче саламлаҫҫӗ. Шупашкар хулишӗн хастар ӗҫсем тунӑшӑн медальпе пурӗ ултӑ ҫынна чысларӗҫ. Вӗсенчен пӗри чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кибеч пулчӗ. Шупашкар тесессӗн ӗнтӗ ман пӗтӗм обществӑри пурнӑҫ, обществӑри ӗҫсем Шупашкарпа явӑҫса тӑраҫҫӗ. Эпӗ иртнӗ ӗмӗрти 90-мӗш ҫулта хула совечӗн депутачӗ пулнӑ. Калӑпӑр, вот, эпир ун чухне Шупашкара сӑн кӳртес тесе ун гербне ҫирӗплетрӗмӗр, ялавне ҫирӗплетрӗмӗр, гимн пулчӗ ун чухне, хаҫат, Чебоксарские новости. Пӗр вӑхӑтра эпир ӑна чӑвашла та Шупашкар ятпа кӑларма тытӑнтӑмӑр. Хулара, вот калӑпӑр, троллейбусра икӗ чӗлхепе чарӑнусене палӑртаҫҫӗ. Эпир, эпир тунӑ ӗҫ. Кунтах Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинне палӑртрӗҫ. Сумлӑ ята Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Долгушин тивӗҫрӗ.